Ko whakatāre wahia, te whakataetai arohe kapahaka ki waitaha nei i tēnei wā. Ia tātou e noho whakamoho nei i roto i e nei ahotaka o te COVID-19. He o te ano ara hoki te wero te whakatāra kai mua kai te aroaro -aro, o kā kapa i tēnei wā, mena rā nei ka tū tēnei whakataetai. Ko tōna tikanga, ko ora nei tātou aha te pēhea o te haerere o, o ngā rangi nei. Uh, ai, ko kua ora toni tātou. Uh, ano nei, uh, he whai, well, he ao anō, kuhuri, kuhuri te ao ki a tātou, He mea waua te mahi tēnei me te praktihi tonu i a tātou e noho tawhiti ana. That's been one of our biggest concerns, is making sure that our kapa are feeling well, safe and also still feeling a part of you know, still feeling like that in haka mode because we've lost, realistically, most of our kapa in Waita have lost a bit of momentum. So just being able to gain that again and gain that confidence um, through connection online is something that's really important to us. Kai te tāre te whakataetai me te tūmanako, ka tū te kaupapa ā tō wā. E kāre kāre ētahi e i te whakai kia whakatūria i tēnei tau. Ki au, me hiki i te whakataetai nei. Um, koina pia taku wero ki te matatini, hikina te matatini mo te kotahi tau, ko pērā mātou i e ngā tau mua. A... Me noho haumaru tātou katoa. I tahuri hoki a tahu news ki te whakatarika ke ki kā kā toi toi a te whakapūmautanga tāna. E whakakanohi ana i a waitaha ki te poari o te matatini. Kua hui mātou, ngā Uh, upoko me, meki, ngā māngai o ia kapa o te rohe nei hoi anō ko o ngā rautaki ngā whakaro i putāke i taua hui tuatahi, uh, kia uh, tū ngā kapa i mua i te pai whirifiri anahe, hoi anō uh, kā kore te minenga ne te tīngerongero e āhei te tāiatu ki te whakataitai, koera tētahi whakāro uh, tētahi atu, kia tuku ia kapa i tētahi kiriata o tō rātou uh, tū, ana mā ngā uh, kaiwhakawā, aua kiriata e, uh, e uh tua toru, tētahi whakaro i putake i te puari matatini, ne ka hoki ki ngā kapa i whakakanohi i tō taiwa rohe uh, i te matatini kua hori ake. Ka pātai hoki ahau mō kā whakariteka, kā ka whakariteka, kāika rua, kāika toru, mō te matatini hei taua wā, kua whakaritea kētia tētahi hui, uh, hoi anō uh, hei taua wā ka mōhio me nā ka tonu te matatini, ki uh, tāmaki hei ngārangi kua whakaritea kētia, ka hunuku raini, ana uh, riro mā tātou o waitaha te rā whakatau e whai atu. Uh, hoi anō wai ka mōhio i tēnei wā. Mā rake rake ana te kitea, Hei ua, ua he papatoi ake te whakatau i te hua nui tika. I think we're all a little bit on edge and a bit nervous because we don't know what's going to happen. Um, and so I think it's very important that we take the advice from our government, from Jacinda, we listen, and we make sure that we are taking those guidelines, whether they're, if, there's, if we're not allowed to have a group of 50 people in one room, or that's the reality and we're gonna to have to keep going online. But if we can, then let's get straight back into the mahi and let's try our best to perform this year and for our fano, for the judges, and to compete. ko te hauora te tuatai. Nō no reira, whae whakaro ana mātou i tērā o ngā a, uh, kōrero me ki. Uh, ko tōna tikanga, uh, a, hei te wā e, e, tika ana kia tātou kia hoki ki tērā o ngā mahi ka hokia. Uh, e ngari, uh, me ka haerere tonu, haere penei tonu te ao, uh, me waihopia. Ko ki te mātou mo tēnei māwiwi, e ko horapa haere me aukati tana horapa. Nā reira, mena kai te whakarite tātou i ngā mōmō huinga, a, i roto i ngā ono marama nei, a, kai te rere tonu te rā mōmō te māu iwe Nā reira, kia waru iwa, e iwa ngā marama pēa kua hua tau, ko, ko, mate anō tēnei māu iwe. Wai ho tātou tā tā whakataetai tā, tā Kai kona atou o tātou kapa haka ki Waitaha e whakatake take ria i tēnei wā ki te whakaharatau me te whakariterite mai i a rātou. He o anō ko te pātai ko te uru paunamu e i Me nā rānei he hua kore e kaha e riaka e whakapauhi ana e o tātou kapa haka. Wai ka hua, waika tohu. He nā re te aika puanaki, Tahu News.